E konferensia a kuminsá, nos tin hopi hende ku a bin bishitá esaki, pero nos ta masha agradesido tambe ku Su Ekselensia Ursell Arends kende a bini i a hiba palabra tambe i a felisitá e direktiva i ku ta kontento ku e trabou ku e fundashon ta desplegando i e ta tambe la trese den su diskurso kaminda e importansia di e hende hòmber pa marka diferensia. Pasobra esei ta algu hopi importante ku bo norma i balornan ta na su lugá i tambe ku bo tur loke bo hasi bo ta hasi ku un amor inkondishonal na bienestar di e komunidat. Nos tin ku bisa tambe ku awe mainta nos tin e hóbennan di Parlamento Hubenil ku tambe ta komo boluntario ku ta asistí nos durante e aktividat aki. Nos tin shete orador ku ta bai hiba palabra. Awe mi a papia pa e seminario di Fundashon Hende Hòmber. Mi ta tin e gran honor pa ta e keynote speaker na unda mi mi eigenlijk mi a purba di papia over di emoshon i maneha stress. Anto pakiko e tema ei? Pasobra mi ta ripará ku nos hòmbernan no ta bon den rekonosé nos emoshon, papia over di emoshon, pero tambe sa ki nos tin ku hasi ku e emoshon na momento ku e ta birando dimas. Anto mi focus di mas importante ta ta e emoshon miedu. Pakiko miedu? Pasobra miedu eigenlijk ta e emoshon ku ta influensiá nos mas pa hasi konan bon òf pa hasi konan malu. I vooral na Aruba mi ta ripará ku e emoshon ei ta un emoshon ku nos no ta rekonosé, nos mayornan no a lanta nos ta rekonosiendo e i vooral eigenlijk vooral nos hòmbernan a siña pa pone e emoshon miedu un banda. Eigenlijk nos tur a siña via nos mayornan ku e no ta oké pa bo sinti miedu, anto kiko nos a hasi ora? Nos a kambia e miedu hasié den rabia. Anto rabia ta pone ku bo ta haña problema ku bo hendenan den bo vesindario, ku komunidat, etsetera, etsetera. Entonces ami lo kier pa nos rubiano siña rekonosé e emoshon miedu hopi mas mihó, pasobra asina mi ta kere nos ta evitá hopi mas problema pa nos mes. Sigur, ami komo minister na e último dos añanan kaba ya mi a kompartí ora nan a selebrá i sostené e konferensianan aki i awe nos ta kinanan pa selebrá huntu ku Fundashon Hende Hòmber, selebrá hende hòmbernan ku ta marka e diferensia i durante mi diskurso awe mainta mi a sa di elaborá tambe pa splika asina ku hende hòmber por marka diferensia den diferente forma i komo tata di famia mi mes ta inkulká e balornan akinan tambe den den mi propio bida diario mirando ku Mi tin un yu hòmber di diesshete aña ku ta wak ami tambe komo ehèmpel i mi mester ta un mihó ehèmpel pa asina kinan nan gui'el tambe den su bida pa ora e bira un hende hòmber e tambe tin e balor i normanan inkulká den su persona i esaki ta e tarea ku Fundashon Hende Hòmber ta hasi pa asina kinan inkulká balor i normanan den hende hòmbernan den nos komunidat i mi sa ku e fundashon tin nesesidat pa sigui ekspandé i esaki ta kosnan ku vanuit gobièrnu di Aruba nos lo kolaborá ku nan pa asina ki nan nan por logra nan meta i mas ku tur kos e meta ku nos tin ku nos tur tin komun pa sigui brinda e servisio na hende hòmbernan ku mester di esaki.